Усяго трэці дзень на адной з дзялянак Брэсцкага лясніцтва нарыхтоўваюць бярозавы сок. Прычына такіх тэрмінаў — стан надвор'я. Да прыкладу, 15 гадоў таму да нарыхтоўкі бярозавага соку тут прыступілі і ўвогуле 23 лютага. Клімат змяніўся, упэўнены ляснічыя. Але людзі едуць і набываюць бярозавы сок. Тым больш, што цана даволі прымальная. 17 копеек за літр, а аб'ёму пакупак ніхто не рэгламентуе. Была б толькі папярэдняя заяўка. Особенности сока в этом году, как я из своего стажа смотрю, что может, в силу погоды или что зимы не было, немножко слабовато капает. Люди звонят, мы записываются и непосредственно приезжают на точку, сами подходят к пакету, наливают в тару и переливают в емкость, в которой будут перевозить. Так званы продаж у пня — найбольш прымальная форма рэалізацыі соку як для нарыхтоўшчыкаў, так і для пакупнікоў. Не патрэбна дадатковых перавозак, да і санітарныя нормы выконваюцца. Заготовка березового сока осуществляется, значит, за 5 лет до рубки главного пользования. Вот. На сегодняшний день также есть постановление Министерства лесного хозяйства номер 71, в котором четко, ясно расписано, значит, начиная с диаметра 20 сантиметров и больше, сколько допускается отверстий в данной березе. То есть диаметр должен быть не меньше 20 сантиметров, значит, получается, допускается одно отверстие. Если 27-34 градация идет, там, значит, два отверстия. И дальше по градации как бы можно увеличивать до определенного объема дерева. Нельзя заготавливать в населенных пунктах, придорожных полосах, потому что, естественно, есть загрязненная территория, где тяжелые металлы, как бы здесь не рекомендуется. Адзінае, што не рэкамендуюць спецыялісты, дык гэта займацца самавольнай нарыхтоўкай соку. Штрафы, якія можна заплаціць, ніяк не апраўдваюць затрачанага часу і сіл, а па кішэні даволі моцна ўдараць. А гэта штраф да 20 базавых велічынь. У мінулым годзе ўсе 14 лясгасаў рэгіёна нарыхтавалі амаль 6 тысяч тонн бярозавага соку. Такія ж планы і на гэты год. Насельніцтву будзе рэалізавана прыкладна 600 тонн карыснага напою. Юрый Печур, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».